Przyszedł chłop z roboty do domu trochę wcześniej, patrzy się, a jego baba cało nago leży w łóżku. A ty co, babo, w południe robisz cało nago w łóżku? No wiesz, chłopeczku, ja się tak źle czuję, jest tak choro, głowa mnie boli. Wiesz co, no to ja ci dam szlafrok z szafy. I no nie z szafy, bo tam straszy. A dam ci szlafrok, otwiera szafa, patrzy się, a tam sąsiad. Franek, tego bych się po ciebie nie spodziewał. Tego bych się nie spodziewał, że moja baba tak choro, a ty ją jeszcze straszysz? Jedna kobieta wybierała się kiedyś do sanatorium, wiecie. Przygotowywała się już 2 tygodnie. Pełno tych taszów przygotowane. I twoja taszka też taką miała. Ale przed odjazdem jeszcze poszła se do łazienki. A hop, tak go coś tkło, a wejrza tej babie do tej taszki. Ogląda tam, otwiera, patrzy się tam, a tam pełno środków zapobiegawczych. Hop se tak myśli. Jako ta baba jest naiwna. Jak ona jest głupia. Ona myśli, że ja tam będę dziennie przyjeżdżał chyba. Przyszedł taki facet do lekarza. Dzień dobry, panie doktorze. No, dzień dobry. Co panu jest? Wie pan co? Chyba z taką niecodzienną dolegliwością przyszedł. Ale niech godaj pan, o co chodzi. No bo ja zauważył, że mi rogi nie rosną. Rogi, ale no bo mnie małżonka zdradza, to powinny mi rogi rosnąć. Najpierw, że się martwił, że głupio będę wyglądał, a teraz, że mi nie rosną. Panie szanowny, to ino się tak godo, że te rogi rosną. A ten chłop godo, o, to mnie pan uspokoił. To dobrze, bo ja myślał, że już mu mnie dobory wapnia. Chłop się dowiedział, że urodziło mu się dziecko. Uradowany, kupił kwiatki, zaraz myje tam na ta porodówka. Włazi tam, patrzy się, a ta jego baba na ręce trzymie czarne dziecko. Słuchaj no baba, ty biało, ja biały, a on czarny. Słuchaj no, ja nie chcę nic wiedzieć, ale ja ci muszę powiedzieć go do baba. Słuchaj, tu była taka mamka, ona wzięła nam to dziecko, bo ja nie miała mleka, ona je karmiła i tak to na niego przeszło. Tym mu wiary nie dał. Pojechał do matki, godo to wszystko jak temu było. Matka godo, wiesz co, to jest możliwe. Ja, to jest możliwe. To jak żeś był mały, to ja cię też chowała na kozim mleku. Dzisiaj żeś jest głupi jak cap. Odwiedził Antka Francek i przyniósł ze sobą flaszkę gorzołki. No i ten Francek się pyta tego Antka, słuchaj, ale twoja baba nie będzie zgorszona, jak my tu tak będziemy pić. Nie ma sprawy. Zresztą jak chcesz, to zanieś do izby 1 kieliszek, jak się napije albo nie. No i ten wziął ten kieliszek, poszedł do tej izby. Za chwilę wypadł z tej izby do kuchni nazad. Kurde, normalnie, wiesz co tam się dzieje? Tam twoja baba jest z całkiem nagim chłopem. A, nim się nie przejmuj. On nie pije. Przyszedł facet do lekarza. No i lekarz mu go no panie Perkoł, ale ja tu muszę pana zmartwić, bo z tych badań, co my tu panu zrobili, to wyniko, że no pan jest kompletnie bezpłodny. Bezpłodny? Panie doktorze, to jak ja to teraz powiem mojej babie? Ale co? No, że te 3 dzieci nie są moje. W podmiejskim parku, koło jeziorka, na takiej polance, taki chłop głaszcze kobieta. Tam, a nazad. Nagle przestał, odsunął się, wejrzał i ryczy do sterczącego tam w krzokach takiego faceta: przestań się pan na nos gapić, przestań pan wymachiwać rękami, bier się pan stąd. Bardzo przepraszam, niech się pan na mnie nie gniewu, godo ten facet. Ja no chciał żonie dać znać, że ja nie mam kluczy i nie poradza do domu wleźć. Przyszedł facet do lekarza.
Lekarz się pyta, co panu jest? Panie, ja to nie przyszedł z kuli siebie, co mi jest. Ja przyszedł powiedzieć, że moja baba, jak przyłaża do domu, to za każdym razem widzę, że z cudzym chłopem leży w łóżku i jeszcze mi godo. Spokój się, idź se do kuchni, zrób se kawa. I chcę powiedzieć, że mnie pierom bierze z kuli tego. Ale lekarz mu godo, panie, ale pan tu źle trafił, bo tu nie jest psycholog. Ja wiem, ale ja się specjalnie przyszedł pana zapytać, bo nie wiem, czy ja mogę tyle kawy pić.